Shalom, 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 peuple de Dieu. Mo salie zot tou dan le nom puissant et précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Mo salie zot tou dan le nom puissant et précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Donk, Leternel, li donn mwa enn nouvo oriantasion. Me sa nouvo oriantasion la, li amenn mwa dan enn parol, Kolosien 2, verse 13 a 15. Amen. Verse 13 a 15. Donk, dan sa parol la, Kolosien 2, verse 13 a 15, mo lir li avek zot, pou zot konpran ki Die pe dir nou dan sa parol la. Vous qui étiez morts, vous qui étiez morts par vos offenses et par l'incirconcision de votre chair, il vous a rendu la vie avec lui en nous faisant grâce pour toutes nos offenses. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous. Il l'a détruit en le clouant à la croix, il a dépouillé les dominations et les autorités et les a livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. Vedir sa parol la pe dir nou ki pe fer nou konpran, right? Li pe fer nou konpran ki pena okenn kondanasion kont nou. Li pe fer nou konpran ki tou bann diabet, bann reklamasion, bann kondanasion de malediksion ki ena dan nou fami, ki ti pe koz kont nou fami, ki ti pe koz kont nou, kont nou zanfan, kont nou desandans, kont nou linie, Zezi Kris fini koul tou a lakrwa de Golgota. Sa parol la, li pe dir nou koumsa ki tou bann lespri, bann demon, bann prinsipote, bann prins de ler, bann lom for, bann dees, bann malgas, bann kateri, bann kalimay, bann serpan, bann mamiwata, bann lespri dezo, ki ti pe dominn lor nou fami, ki ti pe dominn lor nou lavi, lor lavi nou zanfan, ki ti pe amenn diabet, tansion, kanser, fibrom, lapovrete, le seliba, lasterilite, lastagnasion dan nou lavi, dan nou fami, dan nou zanfan, nou desandans, nou linie. Sa verse la, Kolosien 2, verse 13 a 15, pe dir nou ki Zezi Kris inn imilie tou sa bann lespri la, piblikman, a lakrwa de Golgota, a lakrwa di Kalver. Me kan nou get lavi bann kretien zordi dan Rodrig, Labib dir nou dan Romin 8, verse 1, il n'y a plus aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Me kan nou get lavi kretien, kan mo get momem, mwa, mo lavi antan ki enn kretien, antan ki enn serviter de Die, mo poz mwa kestion. Mo poz mwa kestion, kestion ki mo poz mwa, mo pe dir, Segner, me kouma se fait-il ki mo lavi li pa reflekte seki to parol pe dir? To parol pe dir ki il n'y a plus aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. To parol dan Galat 2, verse 20 pe dir ki kan Kris inn mor lor lakrwa, mo osi, mo inn mor ansam ek li, parski mo dan mision. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est Christ qui vit en moi. Me mo dir, Bondie, be, si Kris pe viv dan mwa, be kouma se fait-il ki mo trouv mo pe viv enn lavi mediok? Kouma mo trouve ki mo pe viv enn lavi steril? Enn lavi ki dan lastagnasion, enn lavi ki dan lesek, enn lavi mediok. Lerla mem ki zordi kan mo pe travay a brile, Die li donn mwa sa revelasion la. Die li dir mwa koumsa, kan Zezi Kris inn mor lor lakrwa, Labib dir ki nou ti prizonie. Koumsa Die inn dir mwa li. Die inn dir mwa ki nou ti prizonie, parey kouma nou mama, parey kouma nou papa, parey kouma nou bann anset, nou ti prizonie de bann tradision, bann koutim, bann kiltir erediter. Nou ti prizonie de bann lespri familie, bann lespri ki dan nou fami, ki dibout dan nou fami, parski nou bann anset inn aksepte lasorselri. Ena bann lespri ki dibout dan nou fami, bann gardien dotel, bann sakrifikater malefik, bann prinsipote, bann prins de ler, bann lom for, bann dees, bann malgas, bann kateri, bann kalimay, bann vwayazer, bann minis, bann serpan, bann piton, bann lespri lasorselri. Nou ti prizonie de tou bann sorsie, bann sorsier, bann Ti Albert, bann Gran Albert, bann franmason, bann satanis, bann okiltis ki dan nou fami, ki desann de zenerasion an zenerasion. Li fer mwa konpran ki nou ti prizonie dan so parol. Nou ti prizonie de tou bann ti sorsie, bann gran sorsie ki dan nou fami. Nou bann anset sorsie, kan zot inn mor, zot inn al dan enn koulwar dan lanfer. Apel sa lemond de sorsie. Se laba mem ki Satan servi zot pou kontrol nou boner, pou limit nou, pou anpes nou avanse, pou anpes nou progrese, pou anpes nou al dan labondans, pou anpes nou al dan larises. Me seki Die fer mwa konpran, Li dir mwa, be selon Kolosien 2, verse 13 a 15, vedir ki kan Zezi inn mor lor lakrwa, mwa ek mo fami nou ti prizonie, mwa ek mo desandans nou ti prizonie, akoz pese ki nou bann anset inn fer, akoz bann transgresion ki nou bann anset inn fer, akoz bann infami, bann abominasion ki nou bann anset inn komet. Me Die fer mwa konpran ki Zezi Kris par so mertrisir lor lakrwa, linn ouver laport prizon kot mwa ek mo fami nou ti anprizone. Vedir ki mwa ek mo fami, mwa ek nou desandan, nou nepli prizonie. Nou ankor dan prizon, me laport prizon ouver. Me seki Die fer mwa konpran, se nou ki bizin pran ladesizion pou sort dan prizon la. Seki Die fer mwa konpran, se nou ki bizin pran ladesizion pou nou sort dan prizon la. Nou ankor dan prizon, wi, me par mertrisir Zezi Kris lor lakrwa, Zezi Kris inn ouver laport prizon. Inn ouver laport tou bann prizon kot mwa ek mo bann anset, kot mwa ek mo desandan, nou ti prizonie. Vedir ki akoz sa ki Labib li dir, vey lor to panse, vey lor to lalang, lor to konfesion. Akoz sa mem ki laparol de Die li dir, le pouvoir de la vie et de la mort li trouv sur le bout de la langue. Ki to pe deklare avek sa labous la? Die dan so parol li dir, afors ki nou viv dan lemond, lemond ki ete, lemond se sa sistem kot nou pe viv aster la la. Lemond se sa sistem kot nou pe viv aster la la. Enn sistem ki kontrole, ki dirize par Satan. E kouma mo dir zot toultan dan mo bann mesaz, lefe ki Satan li enn lespri, Satan pa gagn drwa diriz lemond san ki li pas par enn imin. Parski Die fini donn lom lotorite. Akoz sa mem ki fer ki Die limem, kan Adan ek Ev inn site, Die pa'nn kapav fer nanye. Apre enn sertenn letan ki Die inn fer, Die inn fer Zezi Kris, inn depouy Zezi Kris de so pouvwar, inn depouy Zezi Kris de so rwayote, inn depouy Zezi Kris de so leternite e inn fer li vinn lor later dan form enn om, Zezi. Kifer li fer li vinn dan form enn zom? Parski kifer Die ti fini donn lom pouvwar. Akoz sa mem ki fer ki mo pa dakor kan bann paster, kan bann om de Die, zot ansegn bann fidel kouma gagn lesali, me zot pa ansegn bann fidel kouma regne lor later. Se lor later ki nou bizin regne. Se lor later ki nou bizin dan bel mezon, Labib dir. Se lor later ki nou bizin dan lakaz letaz. Se lor later ki nou bizin dan BMW, Mercedes. Nou bizin roul toultan dan bann masinn nef. Se lor later ki nou bizin dan tou sort kalite linz. Nou bizin enn larmwar ki ranpli ek linz zis pou met dan lakour. Nou bizin enn larmwar ki ranpli ek linz zis pou sorti. Nou bizin pran avion koumadir pe pran bis. Se sa ki laparol de Die dir. Lemond se enn sistem ki kontrole par Satan. E Satan, kouma li kontrol sa lemond la? Par so bann azan. Vedir bann franmason, bann ti talber, bann gran talber, bann sorsie, bann satanis, bann politisien, bann Illuminati. Akoz sa mem ki ou trouve dan lemond, lemond se enn sistem ki favoriz zis enn sertenn kategori dimoun. Lemond se enn sistem. E sa sistem la, Labib kalifie li kouma Babilonn. Lemond, Labib kalifie lemond kouma Babilonn. Se enn sistem. Enn sistem ki kontrole par Satan ek so bann azan. Vedir, lazan Satan, se kwa? Lazan Satan, se bann sorsie, bann franmason, bann ti talber, bann gran talber, bann okiltis, bann satanis, bann politisien, bann Illuminati. Lemond se enn sistem ki Die dir est ennemi de Dieu. Akoz sa mem ki ou trouve dan lemond ena boukou lapovrete. Akoz sa mem ki ou trouve dan lemond ena boukou bann katastrof. Akoz sa mem ki ou trouve dan lemond ena boukou inzistis. Akoz sa mem ki ou trouve dan lemond ris pe vinn pli ris, pov pe vinn pli pov. Seki ena, li vinn pli ena, seki pena, li vinn pli touni. Kifer? Parski lemond se enn sistem ki Labib kalifie kom Babilonn. Akoz sa mem ki ou trouve lemond, ena boukou katastrof dan lemond, ena boukou inzistis dan lemond. Lemond se enn sistem ki favoriz zis enn group dimoun, enn sertenn kategori dimoun. Lemond se enn stil de vi. Lemond se enn mod de vi. Lemond ki koze dan Labib, se enn stil de vi. E Labib dir nou viv dimond, me nous n'appartenons pas au monde. Ki li pe rod dir par la? Vedir to'nn pran nesans lor sa later la, twa. Me sa later la, depi ki Adan ek Ev inn site, vedir inn ena enn pasasion de pouvwar, inn ena enn pasasion de pouvwar, inn ena enn transfer dan lespiritiel. Vedir pouvwar inn sort depi dan kan Adan ek Ev, inn vinn dan kan lediab. Akoz samem si ou get trwa tantasion Zezi, ki lediab dir Zezi? Lediab dir Zezi, "Prosterne toi devant moi et je te donnerai tous ces royaumes, car cela m'a été donné." Kan ki sa inn donn Satan? Kan Adan ek Ev inn site. Akoz samem ki ou trouve ki, pou ki Die repran, redonn lom lavi, li'nn oblize sakrifie so garson. Kouma li'nn fer sa? Li'nn depouy so garson de so rwayote. Li'nn depouy so garson de so leternite. Li'nn fer li vinn dan form imin, dan lekor enn zanfan, lanfan Zezi. Kifer? Parski fode antan ki enn om, pou ki Die kapav repran lakle dan lame Satan. Parski kifer? Satan, kouma li'nn gagn sa pouvwar la? Li'nn kouyonn enn om, li'nn kouyonn Adan ek Ev, pou li kapav gagn sa pouvwar la. Pou li kapav gagn pouvwar, rwayote, leternite, larises, ki Die ti donn Adan ek Ev. Me pou ki Die kapav repran sa dan lame Satan, li bizin fer Zezi Kris ki enn Die, depouy li de so lotorite, depouy li de so rwayote, depouy li de so leternite e fer li repran vi dan lekor enn imin. Lerla atraver ki li'nn vinn dan lekor enn imin, lerla mem ki li kapav depouy Satan. Li kapav depouy Satan. Li kapav imilie tou bann lespri ki ti dan nou fami, ki ti pe kondann nou, fer nou pa marye, ouswa fer nou marye me kas nou fwaye apre. Ki ti pe gard nou dan lapovrete, ki ti pe gard nou dan lamizer, dan lamaladi, fer nou gagn tou sort kalite maladi, diabet, tansion, kanser, fibrom, miyom, sida, albibim, bann kis ovarien, bann fibrom, bann miyom. Ki ti pe fer nou bann fami gagn lafoli, vinn fou, vinn fol, vinn single, vinn bann linatik. Se bann lespri ki dan nou fami ki amenn sa, kifer? Akoz nou bann anset inn pese. Akoz nou bann anset inn aksepte lasorselri. Parski, kouma se fet-il ki zordi ou trouve se bann franmason, bann Illuminati ki kontrol lemond? Se bann dimoun ki dan lasorselri ki kontrol lemond. Parski kifer, si Satan pa ti kapav donn Zezi tou sa rwayom la, eski Zezi ti pou tante? Si Satan pa ti kapav donn Zezi sa rwayom la, eski Zezi ti pou tante? Akoz samem ki ou trouve se bann franmason, bann Illuminati, bann sorsie ki diriz lemond, ki kontrol nou fami, ki diriz nou fami. Mem seki mor, mem bann sorsie ki dan nou fami, nou bann granper, nou bann aryer-granper, granmer, ki mor, ki ti pratik lasorselri. Zordi ankor, zot nam ankor pe dominn nou. Zot nam ankor pe kontrol nou destine, nou letwal. Akoz samem ki Labib dir, prins pe marse, esklav lor seval. Nou enn bann prins, nou. Nou enn bann prins. Akoz samem ki Labib dir, nou viv dimond, me nous n'appartenons pas au monde. Kifer? Nou pa apartenir a sa mond la, nou. Nou pa apartenir a Babilonn, nou. Nou pa apartenir a Babilonn, nou apartenir a Die. Me pou ki nou kapav trouv laglwar de Die manifeste dan nou lavi, pou ki nou kapav trouv tou bann promes ki mete dan laparol de Die akonplir dan nou lavi, nou bizin retourn ver nou Kreater. Nou bizin retourn ver nou Die. Akoz samem ki mo ti servi ladernie fwa dan enn mesaz ki mo ti fer. Die, si so koneksion pou to konekte ek li, so rezo se ti li. Me nou, nou rezo Emtel ou Orange, eski nou pou gagn koneksion sa Die la? Nou pa pou gagne. Parski Die so platform li se ti li. Nou, nou platform nou se Emtel e Orange. Akoz samem ki nou trouve dan lemond, nou trouv toultan katastrof. Akoz samem ki kan nou get nou lavi, nou trouv nou lavi mediok. Nou pe viv enn lavi mediok. Nou pe viv enn lavi kot nou kontant nou avek miet ki bann franmason pe donn nou. Nou pe kontant nou avek bann lasik. Akoz samem ki fer ki kan lafam kananeenn ti vinn get Zezi, li dir, "Rabi, Rabi, mo zanfan malad. Rabi, mo zanfan malad." Lerla Zezi dir li, "Eski lemet li pran dipin ki pou bann ti zanfan, li donn lisien manze?" Kifer? Parski nou, nou partaz, se pa lasik ki tonm anba latab, kouma lafam kananeenn nou. Lafam kananeenn, li ti kontant li avek lasik, bann miet ki tonm anba latab. Nou pa kapav kontant nou avek bann miet ki bann franmason, bann sorsie, bann Ti Albert, ki dan nou fami, ki dan lemond, ki dan politik pe donn nou. Non, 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 non. Labib dir nou pou manz seki nou pale dezire. Konbien dimoun, konbien kretien ki pe manz seki so pale dezire? Konbien ki travay kouma enn esklav, kouma enn bef, Ler ariv dan so vie zour, li gagn pansion, li gagn so linz sanm, so frizider plin, so bife plin, so friz plin. Me selman li pa resi manz nanye, diabet, kolesterol, tansion. Ki fer? Kondanasion de malediksion. Bann kondanasion de malediksion erediter, zenerasionel, ki desann de zenerasion an zenerasion. Ki fer? Parski nou dekonekte nou de nou Kreater. Nou dekonekte nou avek le rezo de Die. Akoz sa mem ki Die inn amenn mwa gramatin. Li dir mwa, be, comment se fait-il ki laparol de Die li pa manifeste dan mo lavi? Alor ki mo an Kris. Li fer mwa konpran ki Kolosien 2, verse 13 a 15. Par Met Segner Zezi Kris lor lakrwa de Golgota, Zezi Kris inn ouver laport tou bann prizon dan ki mwa ek mo bann anset nou ti ete. Dan ki mwa avek mo desandans nou ti ete. Bann prizon maladi, maladi erediter, diabet erediter, tansion erediter, kanser erediter, lapovrete erediter, lasterilite erediter, bann reklamasion satanik erediter. Me si par Met Segner Zezi Kris, laport prizon la li ouver, me comment se fait-il ki mo ankor prizonie? Se sa ki Die inn dir mwa. Si Zezi inn ouver laport prizon la, comment se fait-il ki mo ankor prizonie? Comment se fait-il ki mo ankor esklav? Comment se fait-il ki antan ki enn prins, mo pe marse, me bann lespri ki dan mo fami lor seval? Bann esklav ki dan mo fami lor seval. Esklav ki ve dir? Ve dir bann sorsie ki dan mo fami. Ve dir bann sorsie, bann franmason, bann Ti Albert, bann Gran Albert, bann lespri move ki dan mo fami. Zot lor seval e mwa mo pe marse. Akoz sa mem ki nou trouve boukou dimoun mor mediok. Zot mor dan lamediokrite. Zot mor dan lapovrete. Zot mor dan lastagnasion. Zot mor dan laont. Kifer? Parski zot pa konsian. Dan zot lam, zot pa konsian. Zot pa konsian ki Zezi Kris, par so mertrisir lor lakrwa, li koulout tou nou maladi a lakrwa de Golgota. Li koulout tou bann kondanasion ki ti pe koz kont nou, kont nou fami, kont nou desandans, kont nou linie. Li koulout li a lakrwa de Golgota. Parski dan Kolosien 2, li dir nou ki Zezi Kris li imilie tou bann esklav ki dan nou fami. Li imilie zot piblikman a lakrwa de Golgota, bann dominasion. Vedir bann sorsie, bann sorsier, bann franmason, bann okiltis, bann satanis ki dan nou fami. Zezi Kris inn koulout, inn imilie zot piblikman a lakrwa de Golgota, a lakrwa di Kalver. Amen, amen, alelouya. Seki Die, akoz sa mem ki Labib dir nou, vey lor nou panse, vey lor nou konfesion. Akoz sa mem ki Labib dir nou, le pouvoir de la vie et de la mort, li trouv sur le bout de la langue. Akoz sa mem ki Labib dir nou ki la langue est un petit bout de mort, mais qui peut embraser une forêt. Ki nou pe deklare avek nou lalang? Seki Die dir mwa konpran, Die fer mwa konpran ki laport prizon li ouver. Vedir ki mo lib, me si dan mo panse mo pa trouv mwa lib, si dan mo panse mo ankor trouv mwa prizonie, li pa etonan ki mo mor esklav. Li pa etonan ki mo mor dan lamediokrite. Li pa etonan ki mo mor ek diabet. Li pa etonan ki mo mor ek kanser. Li pa etonan ki mo mor dan le seliba. Li pa etonan ki mo mor dan laont, dan lapovrete, dan lesek, dan non-akonplisman. Parski Zezi Kris, Kolosien 2, Die inn amenn mwa, fer mwa konpran ki Kolosien 2, verse 13 a 15, ki par sa parol la, Zezi Kris inn ouver laport tou bann prizon kot mwa ek mo fami nou ti prizonie. Me seki Die amenn mwa, Die dir mwa koumsa mo bizin deklare. Mo bizin deklare ki mo lib. Mo bizin deklare ki mo toultan latet e non lake. Par mertrisir Zezi Kris lor lakrwa, diabet li pa mo partaz. Lespri diabet, mo'nn afransi de lespri diabet. Parski sa parol la, li dir, il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient et qui subsistait contre nous, et il l'a détruit en le clouant à la croix. Vedir ki kan Zezi Kris inn mor lor lakrwa, li'nn afransi mwa de tou bann diabet erediter. Li'nn afransi mwa de tou bann malediksion zenerasionel. Li'nn afransi mwa de tou bann laont erediter. Bann laont ki dan fami, ki desann de zenerasion an zenerasion. Me si dan mo panse, mo pa trouv mwa lib, si dan mo panse, mo ankor ena enn panse esklav. Wi, parski Labib dir ki nou, telman ki nou dan lemond, Telman ki nou dan lemond, nou krwar ki nou vinn dimond. E lemond inn polie nou. Lakoripsion ki ena dan lemond inn polie nou lam. Inn polie nou lalang. Remarke, kretien mem li pe fer kouma payin. Ah, mo diabet. Ah, mo pou mor. Ah, sa diabet la pou touy mwa. Ah, sa tansion la pou touy mwa. Ah, sa kanser la pou touy mwa. Ah, sa malad la pou touy mwa. Me to pa konn laparol. Die dir mwa to bizin deklare. Bizin konfes li toulezour. Bizin deklar li toulezour. Toulezour mo bizin deklare. Toulezour mo bizin konfese. Mo bizin dir ki par mertrisir Zezi Kris lor lakrwa, mo inn afransi de tou pese. Mo inn afransi de tou bann diabet erediter. Mo inn afransi de tou bann ipertansion erediter. Mo inn afransi de tou bann lapovrete erediter. Par mertrisir Zezi Kris lor lakrwa, mo nepli esklav, esklav de lamaladi, esklav de bann franmason, esklav de bann Ti Albert, esklav de bann Gran Albert, esklav de lasorselri, esklav de tou bann sorsie ki dan mo fami, ki dan mo belfami. Par mertrisir Zezi Kris lor lakrwa, mo deklare ki mo toultan latet e non lake. Mo deklare ki mo toultan lao e non anba. Mo deklare ki mo toultan devan e non deryer. Mo deklare ki lamor prekos li pa mo partaz. Mo deklare ki mo pou ena enn erez vieyes. Mo deklare ki mo pou amenn mo viger dan mo tonb. Mo deklare ki mo pou razeni kom leg. Mo deklare ki lamor prekos nepli ena pouvwar lor mo lavi. Mo deklare ki lamor prekos nepli ena pouvwar lor lavi mo zanfan. Mo deklare ki lamor prekos nepli ena pouvwar lor mo lavi. Mo deklare ki mo ena lavi e lavi an abondans. Mo deklare ki mo net afransi, ki Zezi Kris par so mertrisir lor lakrwa, li inn afransi mwa de tou bann maladi, de tou bann kondanasion, de tou bann kondanasion, de malediksion. Mo deklare ki mo toultan lepremie, non ledernie. Mo deklare ki mo fini gagn mo bel mezon. Mo deklare ki mo fini gagn mo bel vwatir. Mo deklare, arobeke sekayana bayo sekanaes. Mo deklare ki mo nepli prizonie. Mo deklare ki mo nepli prizonie de bann lespri de mo fami. Mo deklare ki mo zanfan nepli prizonie de bann lespri ki dan mo fami. Mo deklare ki mo nepli esklav. Mo deklare ki mo nepli esklav. Esklav de tou bann lespri ki dan mo fami. Esklav de tou bann lespri ki dominn dan mo fami de zenerasion an zenerasion. Mo deklare ki mo nepli esklav. Mo deklare ki lesek li pa mo partaz. Mo deklare ki lapovrete li pa mo partaz. Mo deklare ki lesek li pa mo partaz. Mo deklare ki le non-akonplisman li pa mo partaz. Mo deklare ki mo toultan latet e non lake. Mo deklare ki mo lor mo tronn. Mo deklare ki mo enn prins. Mo deklare ki mo enn prins ki lor mo seval. Mo deklare mo lor mo seval. Mo deklare ki tou bann esklav ki dan mo fami pe marse. Mo deklare ki mo enn prins. Mo konfese, mo deklare, selon laparol de Die par revelasion. Par revelasion, mo deklare, mo konfese ki bann satanis pa pou gagn pouvwar lor mo lavi. Ki bann satanis pa pou gagn pouvwar lor mo lakour. Ki bann satanis pa pou gagn pouvwar lor mo lakaz. Mo deklare, aroke se kayabago sakayage adaba. Mo deklare, arobeke se, ki lamor prekos li pa mo partaz. Mo deklare ki le seliba li pa mo partaz. Mo deklare ki mo afransi de tou bann lespri di seliba ki dan mo fami. Mo deklare ki mo afransi de tou bann lespri lapovrete ki dan mo fami. Mo deklare, arobeke se kayaba, ki mo afransi de tou bann lespri de sterilite ki dan mo fami. Mo deklare ki mo afransi de tou bann lespri lamor prekos ki dan mo fami. Regoso baragayago sagaye sopayaga. Mo deklare ki bann sorsie de mo fami nepli ena pouvwar lor mo lavi ni lor mo zanfan. Mo deklare ki tou bann sorsie, bann franmason, bann okiltis ki dan mo fami, zot nepli ena pouvwar lor mo lavi, zot nepli ena pouvwar lor mo destine, zot nepli ena pouvwar lor mo rwayote, zot nepli ena pouvwar lor mo larzan, zot nepli ena pouvwar lor mo rises, zot nepli ena pouvwar lor mo tronn. Mo deklare, mo konfese ki mo enn fis de Leternel. Mo enn eritie, mo enn eritie d'Abraham, mo enn ko-eritie an Kris. Mo deklare ki mo ris. Mo deklare ki mo ris. Mo deklare ki tou mo bann det fini peye par mertrisir Zezi Kris lor lakrwa. Mo deklare, arobeke, ki lasorselri nepli ena pouvwar lor mo lavi. Mo deklare ki lasorselri nepli ena pouvwar lor mo lavi. Mo deklare ki lasorselri nepli ena pouvwar lor mo destine. Mo deklare ki Zezi Kris par so mertrisir lor lakrwa de Golgota, li inn afransi mwa de tou bann lespri lesklavaz. Li lafransiman de tou bann lespri ki ti pe gard mwa esklav. Li lafransiman de tou bann lespri ki ti pe gard mo fami esklav. Li lafransiman de tou bann lespri ki ti pe gard mo zanfan esklav. Mo deklare, arobe ke se kayaba, ki mo enn prins. Mo deklare ki mo enn prins. Mo deklare ki mo pe regne lor later. Mo deklare ki mo pou viv 120 an. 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 Mo deklare ki mo pa pou mor dan laont. Mo deklare ki mo pa pou mor dan laont kouma mo mama ek mo papa. Mo deklare ki mo pa pou mor dan laont kouma mo bann granper, mo bann granmer. Mo deklare ki mo pa pou mor dan laont. Mo deklare ki mo pa pou mor dan laont. Mo deklare ki mo zanfan pa pou mor dan laont. Mo deklare ki mo zanfan pa pou mor dan laont. Rage to kara bagay de kere vere dia. Mo deklare ki mo pa pou mor avek bann maladi erediter. Mo deklare ki mo pa pou mor avek bann maladi ki dan lakaz mo mama ek mo papa. Mo deklare ki mo pou ena lavi e lavi an abondans. Mo deklare ki mo zanfan pou ena lavi e lavi an abondans. Mo deklare, arabaga, ki meyer sertifika li pou mo zanfan. Mo deklare ki meyer maryaz li pou mo zanfan. Mo deklare, arabaga so kadaba, ki dan mo fami pa pou ena divors, ki dan mo zanfan pa pou ena divors. Arege sokoto braga yaga se kadaba raga yoko sombaya. Arege tekete gayaga, orsaga, oraga, oraga, oregegege sabaraga gagaga. Mo deklare ki meyer travay li pou mwa. Mo deklare ki meyer saler li pou mwa. Mo deklare ki meyer pos li pou mwa. Ragaga sagarabaga sokoro. Arobe, mo deklare ki meyer promosion li pou mwa. Arege soka, arege teriaraka sokoro. Arebege, arabasanka yago sagai. Mo deklare ki mo lennmi pou vinn ver mwa par enn sint semin, me ki zot pou fwir devan mwa par sint semin. Mo deklare ki mo lennmi pou vinn devan mwa, pou vinn kont mwa par enn sint semin, me zot pou fwir devan mwa par sint semin. Mo deklare ki mo lennmi zot pou dan konfizion. Mo deklare ki mo bann lennmi zot pou dan konfizion. Par metrisier Zezi Kris lor lakrwa de Golgota. Par metrisier Zezi Kris, arabaga lor lakrwa de Golgota. Mo deklare ki mo lennmi pou dan konfizion. Ki mo lennmi zot pou touy zot kamwad ant zot mem. Zot pou manz zot kamwad avek ledan. Rago so baragai dege so baragai, yogo so baragai, yaga sagai. Aregegege so bogogo. Arabaga. Me seki Die inn amenn mwa. Seki Die inn amenn mwa, pep de Die. Nou bizin konfes li. Nou pa zis krwar ki nou lib par metrisier Zezi Kris lor lakrwa. Nou bizin konfes li. Nou bizin konfes, konfes laparol de Die toulezour. Par metrisier Zezi Kris lor lakrwa de Golgota, mo inn afransi. Labib dir dan Kolosien 2, verse 15, il a dépouillé les dominations et les autorités et les a livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. Vedir, ki bann lespri ki ti pe dominn to fami? Ki bann lespri ki ti pe dominn dan to fami? Bann prinsipote, bann prins de ler, bann lom for, bann dees, bann malgas, bann lespri teritorio, bann kateri, bann vwayazer, bann mardevirin, bann sorsie, bann franmason, bann ti Albert, bann gran Albert, bann okiltis, bann satanis. Labib dir dan Kolosien 2, verse 15, ki Zezi Kris, il a dépouillé les dominations et les autorités. Les dominations ki ete, se sa, bann sorsie, bann malgas ki dan to fami, ki ti pe fer drwa dan to fami, bann malgas ki ti pe amenn lapovrete, ti amenn diabet dan to fami, ti amenn lamizer dan to fami, dan to lavi, dan lavi to zanfan, dan to lakaz, dan to later, dan to lakour. Bann malgas, bann sorsie ki ti pe touy tou to elvaz, ki ti pe anpes to elvaz reye, ki ti pe anpes to plantasion reye. Zezi Kris inn depouy tou les dominations et les autorités et les a livrées publiquement en spectacle en triomphant d'elles par la croix. Vedir ki to lib. Vedir ki Zezi Kris pran metrisier, so metrisier lor lakrwa de Golgota. Linn ouver laport tou bann prizon dan ki to ti enn zeol, dan ki to ti ferme. Dan ki to ti ferme, dan ki to ti prizonie. Vedir si dan to panse, si dan to panse, to ankor esklav, to ankor prizonie, to pou mor prizonie, to pou mor dan lamediokrite. Se samem ki fer ki nou trouve nou bann anset, zot inn mor dan lamediokrite. Zot inn mor dan laont. Zot inn mor lwin avek Kris. Kifer? Parski zot pa'nn krwar dan lev de larezireksion. Parski zot pa'nn krwar dan lev de larezireksion. Kan to krwar dan lev de larezireksion, pe inport ki malediksion ki dimoun inn prononse kont twa, ki li lor lakrwaze, ki li lor simitier, ki li lor Lagrann Krwa, ki li dan lafore, ki li dan larivier, ki li dan lamer, ki li dan montagn, ki li dan lezer, ki li dan legliz. Pe inport ki malediksion ki prononse kont twa, si to krwar, to konvinki, Kolosien 2, verse 13 a 15, ki par so metrisier Zezi Kris inn anil tou malediksion a lakrwa de Golgota. Vedir malediksion la, li nil e san zefe. Me si dan to panse to dir, be, enn om de Die inn modi mwa, be, vedir mo pou mor. Mo mama inn modi mwa, vedir mo pou mor. Mo papa inn modi mwa, vedir mo pou mor. Si to krwar ki to pou mor par sa malediksion, to pou mor avek sa malediksion. Si to krwar ki to pou mor avek diabet ki dan to fami, to pou mor diabet ki dan to fami. Parski Die dan so parol, li dir, to konfesion se to posesion. To konfesion se to posesion. Amen, amen, alelouya. Gloire à Dieu. Amen, amen. Alelouya. Gloire à Dieu. Amen, amen. Akoz samem ki Labib dir nou, nou bizin vey lor nou konfesion. Nou bizin vey lor nou deklarasion. Le pouvoir de la vie et de la mort, li trouv lor lebou de lalang. Nou bizin vey lor nou lalang. Nou bizin veye ki sa lalang la, li konfese. Nou bizin veye ki sa lalang la, li deklare. Amen, amen, alelouya, gloire à Dieu. Parski Labib dir ki nou telman res dan lemond ki nou krwar ki nou vinn dimond. E afors ki nou res dan lemond, lakoripsion dimond, nou koronpi par lemond. Vedir nou fer parey kouma lemond. Lemond dir, ah, mo pou mor diabet. Ah, mo pou mor. Be to pou mor mem, parski to labous pe deklar sa. Labib dir to konfesion se to posesion, seki to deklare, samem ki pou arive. Li dir le pouvoir de la vie se trouve sur le bout de la langue. Le pouvoir de la vie et de la mort se trouve sur le bout de la langue. Ki to lalang pe konfese? Ki to labous pe konfese? Akoz samem ki fer nou trouve larelizion. Akoz samem ki fer ki mo pans larelizion. Romin 8, verse 7, li dir, car l'affection de la chair est inimitié contre Dieu, parce qu'elle ne soumet pas à la loi de Dieu et qu'elle ne le peut même pas. Galates 6, verset 8, li dir, celui qui sème pour sa chair moissonnera de la chair la corruption, mais celui qui sème pour l'esprit moissonnera de l'esprit la vie éternelle. Si ou al lir dan 2 Pier, 2 Pier sapit 2, si ou al lir dan 2 Pier sapit 2, pou trouve larelizion ki amenn dimoun dan koripsion. Larelizion, li elwagn dimoun de Die. Ah, Die dir pa fer sa. Ah, Die dir fer sa. Ah, Die dir isi. Non, alor ki Labib dir, pou to konn Die, to bizin gagn larevelasion de Die. Pou to konn Die, Die bizin prezant li limem a twa. Se pa paster ki bizin fer twa konn Die. Se pa pret ki bizin fer twa konn Die. Se pa profet ki bizin fer twa konn Die. Labib dir dan 1 Samuel 3, pou to konn Die, li dir Samuel ne connaissait pas l'Éternel, parce que la parole de l'Éternel ne lui avait pas encore été révélée. Vedir pou to konn Die, fode ki Die li revel li a twa. Labib dir ki Die vint et se présenta à Samuel. Vedir pou to konn Die, fode ki Die li mem li, li vinn dan to lavi e li prezant li a twa. Parey kouma li ti fer pou Saul de Tars. Akoz samem ki zot trouve, nou bizin vey lor nou lalang. Ena de zafer ki nou bizin veye. Si nou anvi viv lapromes de Die, tou bann promes de Die ki dir dan Labib, dan Deteronom 28, verse 1 a 14. Si nou anvi viv tou bann promes ki dir dan sa parol la, ki nou bizin fer? Nou bizin vey lor nou lalang e nou bizin vey lor nou konfesion. Labib dir ki fode pa ki to lalang li vinn enn okazion de chit pou twa. Vedir ki to pe deklare lor sa lalang la. Labib dir ki le pouvoir de la vie et de la mort se trouve sur le bout de la langue. Labib dir nou dan Proverb 18, 21, la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Quiconque l'aime en mangera les fruits. Proverb 21, 23, li dir, celui qui veille sur sa bouche et sur sa langue préserve son âme des angoisses. Konbien bann angwas ki nou amenn dan nou lavi? Konbien bann traka ki nou amenn dan nou lavi akoz nou pa'nn vey lor nou labous? Akoz nou pa'nn vey lor nou lalang? Akoz nou pa'nn veye ki nou lalang pe dir? Ah, mo pou mor. Ah, diabet la pou touy mwa. Ah, mo malad. Ah, mo mizer. Ah, mo napa larzan. Ah, mo zanfan pou touy mwa. Ah, mo mari pou touy mwa. Ki to pe deklare de sa labous la? Labib dir nou dan Zak sapit 3, verse 5, de même, la langue est un petit membre, et elle se vante de grandes choses. Voici comme un petit feu peut embraser une grande forêt. Vedir lalang, li enn ti bout, li enn ti bout manm li, me si to pa vey lor la, to kapav koz to lapert, to kapav koz to larwinn, to kapav koz to lamor par to prop labous ek to prop lalang. Proverb 21:23, li dir, celui qui veille sur sa bouche et sur sa langue préserve son âme des angoisses. Proverb 18:21, li dir, la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Quiconque l'aime en mangera les fruits. Akoz samem ki fer ki Die dir mwa, toulezour deklare. Li pa exis ki to panse, wi, wi, mo an Kris. Wi, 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 mo an Kris. Ah oui, il n'y a plus aucune condamnation qui sont en Christ. Non, to bizin konfes li toulezour. To bizin deklar li toulezour. To bizin deklar sa bann promes la dan to lavi toulezour. To bizin deklare ki diabet, mo inn afransi de tou bann diabet familie. Par metrisier Zezi Kris lor lakrwa, lasorselri nepli ena pouvwar lor mo lavi. Lasorselri ki dan mo fami nepli ena pouvwar lor mo lavi. Lasorselri ki dan mo fami, li nepli ena pouvwar lor mo zanfan. Lasorselri ki dan mo fami, li nepli ena pouvwar lor mo desandans. Mo inn afransi par metrisier Zezi Kris lor lakrwa. Mo inn afransi de tou bann maladi ki dan mo fami. Bann kanser, bann diabet, bann tansion ki dan mo fami. Par metrisier Zezi Kris lor lakrwa, mo toultan latet e non lake, toultan devan e non deryer, toultan lao e non anba. Par metrisier Zezi Kris, mo deklare, mo konfese ki mo fini gagn mo bel mezon. Mo fini gagn mo bel mezon. Mo pe abit dan mo bel mezon. Mo fini gagn mo bel vwatir. Mo fini gagn mo terin. Par metrisier Zezi Kris lor lakrwa, le seliba nepli ena pouvwar lor mwa ni lor mo zanfan. Lamor prekos, li nepli ena pouvwar lor mwa ni lor mo zanfan. Tansion familie, diabet familie, kanser familie, kolesterol familie, li nepli ena pouvwar lor mo lavi ni lor mo desandans. Malad leker familie, tronboz familie, infarktis familie, li nepli ena pouvwar lor mo lavi. Li nepli ena pouvwar lor mo desandans, lor mo linie, ziska la miliem zenerasion. Mo deklare ki mo toultan latet e non lake. Mo deklare ki mo toultan lao e non anba. Mo deklare ki meyer partaz, li pou mwa. Mo deklare ki mo ris. Mo deklare ki tou mo bann det fini peye. Mo deklare ki mo bann det dan CIM fini peye. Mo deklare ki mo bann det kot Mamout fini peye. Mo deklare ki mo bann det kot Kalatan fini peye. Mo deklare ki mo bann det dan housing fini peye. Mo deklare ki mo bann det dan mutual aid fini peye. Mo deklare ki mo bann det dan labank fini peye. Mo deklare ki mo enn beni. Mo deklare ki mo enn beni. Mo deklare ki mo zanfan li beni. Mo deklare ki mo mari li beni. Mo deklare ki mo fam li beni. Mo deklare ki mo fwaye li beni. Mo deklare ki mo bann koson li beni. Mo deklare ki mo bann mouton li beni. Mo deklare ki mo bann kabri li beni. Mo deklare ki mo bann bef li beni. Mo deklare ki mo travay li beni. Mo deklare ki mo saler li beni. Mo deklare ki meyer saler li pou mwa. Meyer partaz li pou mwa. Meyer travay li pou mwa. Mo deklare ki mo lennmi pou vinn ver mwa par enn sel semin. Zot pou fwir devan mwa par set semin. Mo deklare ki mo pou manz seki mo pale dezire. Mo deklare ki mo pou ena enn erez vieyes. Mo deklare ki mo pou viv 120 an. Mo deklare ki mo pou viv 120 an. Mo deklare ki mo pa pou anter mo zanfan. Mo deklare ki mo pa pou anter mo tizanfan. Mo deklare ki mo pa pou anter mo bann aryer tizanfan. Mo deklare ki se mo bann aryer, aryer, aryer tizanfan ki pou anter mwa. Mo deklare ki se mo bann aryer, aryer, aryer tizanfan ki pou anter mwa. Mo deklare, karabogo sokaya bagay. Rebogo sokarabage sekerebrogo sobayaga sekarabagayogos. Mo deklare ki mo enn prins. Mo deklare ki mo bann zanfan, zot enn bann prins, enn bann prinses. Mo deklare ki mo desandans, zot enn bann prins, enn bann prinses. Mo deklare ki antan ki enn prins, mwa ek mo desandans, nou lor nou seval, bann esklav ki dan nou lakaz, ki dan nou fami, zot pe marse. E nou, nou lor seval, nou pe regne lor nou seval. Mo deklare ki mo lor mo tronn, ki mo pe regne lor mo tronn. Mo deklare ki mo pe regne lor mo tronn. Mo deklare ki lasorselri nepli ena pouvwar dan mo lavi. Mo deklare ki lafranmasonri nepli ena pouvwar dan mo lavi. Mo deklare ki bann franmason, bann Ti Albert, bann Gran Albert, bann prinsipote, bann prins de ler, bann dominasion, bann lotorite ki dan mo fami, ki dan lemond, zot nepli ena pouvwar lor mo lavi. Zot nepli ena pouvwar lor lavi mo desandans, mo linie. Zot nepli ena pouvwar lor mo bann gras, mo faver, mo benediksion, mo larzan, mo rises, mo travay, mo saler, mo promosion, mo bel mezon, mo bel ter. Mo deklare ki par metrisier Zezi Kris lor lakrwa, mo inn afransi de tou pese. Mo deklare ki mo inn afransi de tou pese. Mo deklare ki mo nepli prizonie dimond. Mo deklare ki lemond nepli ena okenn pouvwar lor mo lavi. Mo deklare ki mo toultan latet e non lake, toultan lao e non anba. Amen, amen, alelouya, gloire à Dieu. Seki Die inn amenn mwa, mo espere zot inn bien beni par se mesaz. Seki Die inn amenn mwa par metrisier Zezi Kris lor lakrwa de Golgota, lor lakrwa di Kalver. Nou lib, nou ki an Kris, nou lib. Me selman, dan nou panse, eski nou trouv nou lib? Eski dan nou panse, nou trouv ki laport prizon dan ki nou ti ete, inn ouver, nou lib? Vedir ki si nou mor esklav, se parski nou anvi mor esklav. Akoz samem ki Labib dir, prins pe marse, esklav lor seval. Vedir ki tan ki to pa konn lotorite, esklav pou lor to seval. Esklav vedir tou bann mazisien, bann sorsie, bann sorsier, bann franmason, bann Ti Albert, bann prinsipote, bann lom for, bann dees, bann lespri ki dan to fami, ki dominn lor to fami ek lor twa de zenerasion an zenerasion. Vedir se sa bann esklav. Esklav, se tou bann maladi ki dan to fami, bann reklamasion, bann kondanasion de malediksion ki dan to fami. Diabet, tansion, ipertansion, kanser, fibrom, miom, kis, lapovrete, lasterilite, lastagnasion, lamediokrite, non-akonplisman, lesek, bann evennman di pase. Se sa esklav. Vedir si to trouv esklav lor seval, twa to pe marse antan ki enn prins. Vedir parski twa to anvi. Parski to pa konn to lotorite. Parski to pa kone ki par mertrisir Zezi Kris lor lakrwa, to ena fransi de tou kondanasion. To ena fransi de tou pese. To ena fransi de tou bann diabet familie. To ena fransi de tou bann povrete erediter. To ena fransi de tou lamor prekos, di seliba. Vedir ki to pa gagn drwa pa marye. To pa gagn drwa pa ere dan fwaye. To bizin deklare, me selman. Seki Bondie amenn mwa, to bizin deklar li toulezour. To bizin konfes li toulezour. Mo deklare ki mo toultan latet e non lake. Mo deklare ki diabet familie nepli ena pouvwar lor mo lavi, ni lor lavi mo zanfan. Mo deklare ki mo pou ena enn lerez vieyes. Mo deklare ki mo pou amenn mo viger dan mo tonb. Mo deklare ki mo pou viv 120 an. Mo deklare ki mo pou razeni kom leg. Mo deklare ki lamor prekos li pa mo partaz. Mo deklare ki selon laparol de Die, mo pa pou anter mo zanfan, mo pa pou anter mo tizanfan, mo pa pou anter mo ayer tizanfan, mo pa pou anter mo ayer ayer tizanfan, mo pa pou anter mo ayer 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 tizanfan. Mo deklare selon laparol de Die ki se mo bann ayer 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 tizanfan ki pou anter mwa. Mo deklare ki mo pou rasazie ek lavi kouma Abraam, ki mo pou rasazie avek lavi kouma David. Mo deklare ki mo bann det fini peye. Amen, amen, alelouya, gloire à Dieu. Soyez bénis, peuple de Dieu. Amen, amen. Konfes to lafwa toulezour. Deklar to lafwa an Kris toulezour. E to pou trouve, selon Romin 8, kouma Romin 8, 1, li dir twa, il n'y a plus aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Il n'y a plus aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. Parey kouma Galat 2, li dir twa, Galat 2, verse 13 a 15, li dir twa ki Zezi Kris inn koulout tou to maladi a lakrwa de Golgota. Inn koulout tou bann kondanasion ki ti ena kont twa, kont to fami, kont to zanfan, kont to desandans, kont to ligne. Linn koulout li a lakrwa de Golgota. Amen, amen. Alelouya. Gloire à Dieu. Amen, amen. Dan 2 Korintien, amen. 2 Korintien 5, verse 17, li dir, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Labib dir, si quelqu'un, 2 Corinthiens 5, 17, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Me kouma se fait-il ki twa enn kretien, 20 an dan minister, 30 an dan minister, me to ankor pe dir, ah, mo ena diabet, ah, mo ena tansion, ah, mo ena kanser, ah, mo diabet pou touy mwa, ah, mo mari pou touy mwa, ah, mo zanfan pou touy mwa? Vedir dan to lespri to ankor esklav. Kolosien 2, verse 13, 14 e 15. Die inn fer mwa konpran par sa mesaz la, ki Zezi Kris par so mertrisir lor lakrwa de Golgota, linn ouver laport tou bann prizon dan ki nou ti prizonie, dan ki nou ti anferme. Vedir ki nou ankor dan prizon, me laport prizon ouver. Me se nou ki bizin, seki Die fer mwa konpran, se nou ki bizin pran ladesizion pou sort dan prizon la, ouswa pou res dan prizon la. Vedir, aret deklare ki to ena diabet. Aret deklare ki to ena problem. Aret deklare ki sorsie pe touy twa. Aret deklare ki sorsie pou gagn viktwar lor twa. Aret deklare ki to mari pou touy twa. Aret deklare ki to zanfan pou touy twa. Deklar laparol de Die lor to lavi. Deklar tou bann promes ki dir dan Deteronom 28, verse 1 a 14 dan to lavi. Mo deklare ki mo zantray li beni. Mo deklare ki lefri de mo zantray li beni. Mo deklare ki mo pou toultan latet e non lake. Mo deklare ki mo beni à mon départ et à mon arrivée. Mo deklare ki mon lennmi viendront vers moi. Mon lennmi viendront vers moi par un seul chemin, mais ils fuiront devant moi par sept chemins. Mo deklare ki mo bann lennmi pou dan konfizion. Mo deklare ki lasorselri pa pou gagn pouvwar lor mo lavi. Mo deklare ki lasorselri nepli ena kontrol lor mo lavi. Mo deklare ki lasorselri nepli ena kontrol lor mo desandans, lor mo linie. Mo deklare ki lasorselri nepli ena kontrol lor mo fwaye. Mo deklare ki lasorselri nepli ena kontrol lor mo zanfan. Mo deklare ki bann lespri dezo, bann lespri soumarin, bann lespri marinn, bann lespri ki dan larivier, bann lespri ki dan lamer, ki dan bann lak, ki dan bann lasours, ki dan bann ladig, ki mo bann anset ti venere, ki amenn bann kondanasion de malediksion dan mo lavi, dan lavi mo zanfan. Mo deklare ki zot nepli ena pouvwar lor mo lavi, ni lor lavi mo zanfan, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Par meurtre de Jésus-Christ lor lakrwa. Amen, amen. Mo espere ki to inn bien beni par se mesaz. Soyez fortifiés. Apartir zordi, apartir ki to inn fini get sa mesaz la, vey lor to lalang, vey lor to konfesion. Le pouvoir de la vie et de la mort se trouve sur le bout de la langue. Vey lor to labous, vey lor to lalang, veye ki to pe deklare. Parski vouzot, Labib dir nou, bann vinn parol ki nou prononse, samem ki pou servi pou ziz nou ouswa pou elev nou apre nou lamor. Vedir Labib dir akoz samem ki fer, pli to res trankil, pli bon. Labib dir ki pli to gard lesilans, pli bon pou twa, pli bon pou to lam. To pli sir to gagn leternite si to res trankil, pa de koz ninport. Akoz samem ki to bizin vey lor to lalang ek to labous. Vey lor to lalang. Parski la langue est un petit bout de membre, mais qui peut embraser toute une forêt. Vey lor to lalang, vey lor to konfesion. Parski tou seki to dir dan sa lalang la, li pou konte apre to lamor. Samem ki pou Die pou servi pou ziz twa ouswa pou kondann twa, pou elev twa ouswa pou kondann twa. Vey lor to lalang, parski seki to deklare lor to lalang, samem ki pou arive. Si to deklar lamor, to pou gagn lamor. Si to deklar diabet, to pou gagn diabet. Si to deklar larwinn, to pou gagn larwinn. Si to deklar lesek, to pou gagn lesek. Parski seki to bizin kone, sak fwa ki to ouver to labous pou to koze, to met lemond spiritiel an mouvman. Ena bann kiksoz ki koumans kree dan lespiritiel. To bizin vey lor la bien. Lemond spiritiel, si to anvi kiksoz pase dan lespiritiel, bon ou move, nek ouver to labous. Si to anvi kiksoz pase dan lespiritiel, nek ouver to labous. Si to ouver to labous pou to dir bon kiksoz, bon kiksoz pou pase dan lespiritiel. Si to ouver to labous pou to dir move kiksoz, move kiksoz pou pase dan lespiritiel e li pou vinn dan to lavi. Tou seki to demande lor later, li bizin ariv dan lespiritiel avan. Apre, lerla ki li vinn dan lenatirel, vedir lor later. Vedir apartir zordi, rann enn servis. Vey lor to lalang, vey lor to labous. Soyez bénis, peuple de Dieu, au nom de Jésus. Soyez fortifiés. Ki Leternel li inspir to lalang, li inspir to labous. Amen. Ki Leternel li devers limansite, labondans de son onksion lor to lalang e lor to labous, afin ki to lalang apartir zordi, afin ki to lalang ek to labous, apartir ki to'nn ekout sa mesaz la, to lalang li deklar zis lavi, li deklar zis labondans, li deklar zis larises, li deklar zis laprosperite e bann benediksion, au nom de Jésus et par le sang de Jésus. Soyez bénis, soyez fortifiés, peuple de Dieu. Amen, amen. Alléluia, gloire à Dieu.